Nii, tere päevast kõigile, austatud komisjon, austatud minister, austatud külalised. Aeg on seal maal, et me saame alustada tänase siis riigieelarve kontrolli erikomisjoni avaliku istungiga. Ja meie teemaks on siis riigikontrolli auditi aruanne, erakorraline meditsiin. Meil tegelikult oli soov ja plaan tänane arutelu teha koos Riigikogu sotsiaalkomisjoniga, aga erinevatel põhjustel sotsiaalkomisjon täna seda korraldada või osaleda ei saanud, aga me peame selle teema ka avalikul koosolekul ära menetlema. Ühe korra riigieelarve kontrolli komisjon on oma kinnisel istungil seda auditit juba arutanud, täna on siis avalik arutelu koos siis arvukate asjasse puutuvate ametkondade institutsioonide ja külalistega. Ja komisjoni poole pealt siis seda, et me täna või selle nädala töökava oleme laiali saatnud, et siis selle nädala on kui kolmapäeval istung, et selle ma arvan saame ära kinnitada. Ja mis puudutab nüüd tänast päevakorda, siis me oleksime teinud sellise ettepaneku, et kõigepealt kuulaksime ära riigikontrolli ettekande auditist ja siis annaksime sõna ministrile ja haigekassale, aga me peame palve on ja peaksime arvestama sellega, et meil on neid osapooli hästi palju täna laua ümber, et sõnavõtud piirduksid siis 7 minutiga, et jääks siis aega ka aruteluks ja küsimustele vastamiseks. Asi on selles, et Riigikogu liikmed peavad jõudma kella 3 siis Riigikogu täiskogu istungile. Aga kui me niimoodi selle päevakorra järgi saame toimetada, siis me saame selle istungiga ka kenasti hakkama. Võibolla omalt poolt sissejuhatuseks veel seda, et tegelikult kogu selle temaatika võib ka ühte lausesse lihtsalt kokku võtta, et erakorralise meditsiini osakonnad ju loodi selleks, et tõesti sinna pöörduksid patsiendid, kes vajavad erakorralist abi, aga kui nüüd riigikontrolli auditis seda teemat järjest harutama hakata, siis see teemade ring on, probleemide ring on keeruline ja hästi mitmetahuline. Et sellepärast kõigi osapoolte arvamused ja ettepanekud on äärmiselt teretunnud, sest täna on meil laual ka Riigikogu komissioni poolsed ettepanekud siis põhiliselt valitsusele ja tervise- ja tööministrile, kelle käes on selle teema arutamise juhtroll, ja me tahame ka nende ettepanekute kontekstis kõik arvamused kõik hõlumalt ära kuulata selleks, et siis kolmapäevasel istungil saaksime siis ametlikult vormistada need Riigikogu komissioni poolsed ettepanekud olukorra lahendamiseks. Aga ma möönan muidugi, et ega lihtsaid lahendusi ei ole. Võibolla seda võiks öelda, et digitaalsed lahendused, mis hästi palju tegelikult aitaks seda probleemi lahendada, kas või digiregistratuuri loomine, siis nende e-lahenduste tekitamine, mis võimaldaks siis perearstil saada informatsiooni, kes tema patsientidest on EMO-sse pöördunud või vastupidi, et kui patsient pöördub EMO-sse, siis EMO-arstid näeksid, milline on olnud patsientide varasem haiguslugu. See on selline e-riigi puhul võiks olla ju elementaarne registrite omavaheline suhtlemine ja andmevahetus, muidugi arvestades isikukaitse nõuetega. Need lahendused võiks ju ära teha. Ma möönan, et võibolla seal on ka omad raskused ja keerukused, aga siit saaks ju
alustada. Ja noh, kuni selleni välja, et mis puudutab siis perearsti keskuste arendamist, perearstide mentorlus või hindamise süsteemi täiendamist, noh, mis on võib-olla moodi väga kiireloomuliselt ära teha ei saa, aga vähemalt tuleb need asjad tööplaani võtta. Nii et katsume nende lahendusteni jõuda, teema kõike hõlmalt läbi arutada ja siis tõesti noh, komisjoni soov on siis ka need ettepanekud valitsusele ja tervise- ja tööministrile ära sõnastada. See oleks minu poolt lühitalt sissejuhatuseks ja hea meel oleks siis anda edasi sõna riigikontrollerile. Härra Holm, ole hea. Aitäh, austatud juhataja. Tänud selle koosoleku kokkukutsumise eest, sedavõrd laias ringis Mart Vain, kes oli auditijuht, teeb kohe nii-öelda siis täpsem ülevaate, aga võib-olla paar-kolm asja, mida ma rõhutada tahaks, et väga palju räägitakse sellest, et riigikontrolli audit, aga oleks patt nimetamata jätta seda, kui palju inimesi siis tervisesüsteemist olid selle auditiga seotud. Eesti erakorralise meditsiini arstide seltsiga oli ääretult tihe koostöö. Ma kardan, et oli ka aeg, kus me lisaks nende pingelisele graafikule rikkusime nende tööaega sellega, et nad olid sunnitud tegema väljavõtteid oma dokumentidest. Vabandus selle eest, aga ma usun, et see tulemus oli edasilmas pidades oluline. Ankeet küsitlused, 8 haigla EMO-s ja siis statistiline analüüs, mille on viitasin EMO haiglatelt. Ja tänud kõigile, kes siis ka selle tagasiside ringis meile oma tähelepanekuid esitasid. Nii et ma ütleks, et see oli mõnes mõttes üks suuremaid koostööprojekte, mis riigikontrollil olnud on. Eks ka see audit see tõttu kestis päris palju. Sellest, mis põhijäreldused on palju juttu olnud, et siis on nii-öelda väga suur hulk selle auditi tulemusena hinnang inimesi, kes EMO-sse tulevad, aga kes tegelikult saaksid abi muudelt tasanditelt ja küsimusel ainult rahas. Rahas on ka väga palju küsimus, vaid selles, et selle teatav ülekoormatuse tõttu tekib olukord, kus või on tekinud olukord, kus viiendikul juhtudest ei jõutud EMO-des määrata, kui ohtlik on patsiendi seisund ja kümnendikul juhtudest jõutnud ka patsient ette nähtud aja jooksul arstini. Et see on tegelikult küsimus ka siis patsientide tervides raha kõrval. Ja küsimus ei ole üksikutes arstides või on need perearstid või eriarstid, vaid küsimus on hetkel süsteemis. Ja need probleemid on süsteemis, see EMO peegeldab siis probleemist need perearstid süsteemis ja eriarsti abisüsteemis. Ja see on meie hinnangu koht, kus et enam tervisesüsteem ise nii-öelda haiglate näol kohanduda ei suuda, et siin on vaja väljast selget suunamist ka sotsiaalministeeriumi ja haigekassa ja terviseameti poolt, sellepärast, et muidu ei suuda ka EMO ühel hetkel enam seda survet vastu võtta, mida ta praegu vastu võtab. Aga ma annan sõna Mardile. Aitäh! Kõigepealt auditi eesmärgist, milleks oli hinnata, kas EMO-sse pöörduvad eelkõige vältimatud abi vajavad patsiendid, ehk kas EMO töötab sellele, milleks ta loodi, ja teiseks, kas EMO-sse pöördunud patsiendid said nii enne kui peale EMO pöördumist õigeaegselt vajaliku arstiabi. Üks keskne küsimus, mida me auditis küsisime, oli see, et millised inimesed pöörduvad erakorralise meditsiini osakonda. Ja kui punase, oranžini, üldjuhul ka kollase triaasikategooriaga patsiendid on sellised, kes üldjuhul ikkagi vajavad erakorralist sekkumist, siis sinise ja rohelise triaasikategooriaga patsiendid on sellised, kes üldjuhul kiiret erakorralist abi ei vaja ja võiksid saada oma tervise murele lahenduse mujalt tervisesüsteemist. Audit näitas, et enamik ehk 57% kõigist EMO-sse pöördunutest olid sinise ja rohelise triaasikategooria.
tulenevalt sellest , et EMO-sse pöörduvad patsiendid , kes tegelikkuses erakorralist abi ei vaja , on eelkõige piirkondlike haiglate EMO-d üle koormatud ja patsienti ei jõuta enam käsitleda ettenähtud aja jooksul . nagu Riigikontroll ka mainis , siis näiteks 20% oli selliseid patsiente , kelle puhul ei jõutud triaaži teostamiseni õigeaegselt ning 10% selliseid , kelle puhul oli aeg arsti vastuvõtuni pikem kui lubatud . ja tõepoolest , see võib viia selleni , et lõpuks kannatajaks jäävad need patsiendid , kes tegelikult ka kiiret erakorralist abi vajavad . auditi raames viisime läbi ka analüüsi , selgitamaks välja nende patsientide osakaal , kes oleksid võinud abi saada perearstilt . ja selle analüüsi raames hindasid erakorralise meditsiini arstid inimeste abivajadust juhtumipõhiselt . ja nagu jooniselt näha , siis 2017. aastal oli rohelise , kollase ja sinise triaaži kategooriaga patsientidest 49% neid , keda oleks saanud aidata ka perearst . 2010. aastal viis Riigikontroll läbi täpselt samasuguse analüüsi sama metoodika alusel ja tol korral me saime tulemuseks 39%. Jällegi rohelise , sinise ja kollase triaaži kategooriaga patsientide hulgast oli selliseid , keda oleks saanud aidata perearst . seega perioodil 2010 kuni 2017 on EMO-s nii osakaaluna kui absoluutarvudes kasvanud nende patsientide osakaal , keda saaks aidata ka perearst . nüüd miks me pöörasime auditis küllalt palju tähelepanu sellele , et EMO-sse pöörduvad patsiendid , kes tegelikult kiiret erakorralist abi ei vaja ? lühike vastus küsimusele on see , et see toob endaga kaasa niigi nappides tervishoiuressursside tingimustes tervishoiu raha ebaefektiivse kasutuse . ja kuigi perearsti keskmine kulu vastuvõtu kohta ja EMO ambulatoorse ravijuhu keskmine maksumus ei ole omavahel nii-öelda 100% võrreldavad , siis erinevus nendes näitajates on päris märkimisväärne . kui 2017. aastal oli perearsti keskmine kulu vastuvõtu kohta 17 eurot , siis EMO ambulatoorse ravijuhu keskmine maksumus oli 67 eurot , ehk erinevus pea 4-kordne . ja kui nüüd kõrvutada neid näitajaid , viies need võrreldavamale alusele , ehk vaadata EMO poole pealt ainult rohelise ja sinise triaaži kategooriaga patsiente , siis ega see pilt tegelikult palju ei muutu . 67 eurost saab 60 eurot , aga see nii-öelda mastaapide erinevus säilib . ja ka mitmed rahvusvahelised uuringud on välja toonud ja ka Sotsiaalministeerium kinnitanud , et tänases tervishoiusüsteemis patsiendi ravimine erakorralise meditsiini osakonna kaudu on kallim viis seda teha . kui rääkida EMO-sse pöördumise põhjustest , siis siin on oluline roll nii perearstiabi kättesaadavusel kui kvaliteedil . Täpsemalt on probleemiks perearstipraksiste ebaühtlane kvaliteet . Nimelt näitas 2017. aasta kvaliteedi hindamine seda , et kõrgemale kvaliteeditasemele , ehk siis A ja B kvaliteeditasemele vastavaid praksiseid oli riigis 43%, ülejäänud praksised asetusid kas kõige madalamale kvaliteeditasemele või ei olnud need üldse hinnatud . ja märkimisväärne on see , et alates 2009. aastast , mil perearstipraksiste kvaliteedi hindamisega alustati , pole kordagi hinnatud 1/3 praksistest , ehk me tegelikult ei tea , millisele kvaliteeditasemele nad vastavad . ja kui patsient ei saa abi oma perearsti juurest või ei saa sealt piisavalt kvaliteetset abi , siis otsib ta seda abi mujalt ja tänases süsteemis on kõige lihtsam ja kiirem alternatiiv pöörduda EMO-sse . tõsi , siinkohal tuleb Eesti Perearstide Seltsi tunnustada selle eest , et käesolevast aastast alates on aina rohkem tähelepanu hakatud pöörama just nimelt nendele C-kategooria praksistele ja nende järeleaitamisele . ja ka auditi raames läbi viidud eksperttöö näitas , et perearstide kvaliteet on ebaühtlane , sealhulgas järelravi aspektist . nüüd üks põhjus , miks järelravi võib olla ebapiisav , on piiratud info liikumine . nimelt ei tea täna perearstid seda , kas , millal ning millise diagnoosiga on tema nimistu patsient pöördunud EMO-sse . Peale EMO-visiiti laetakse tervise infosüsteemi üles küll epikriis ,
aga perearst selle kohta ühtegi teavitust ei saa. Ja perearstil siis iseseisvalt see vastav ravidokument tervise infosüsteemist õigeaegselt üles leida on sisuliselt võimatu. Seega ainuke viis, kuidas täna perearst saab teada, et tema patsient on kas kutsunud kiirabi või pöördunud EMO-sse, on siis sel juhul, kui patsient ise perearsti teavitav või patsiendi lähedane seda teeb. Paljud patsiendid seda siiski ei tee. Teine kitsaskoht, mis on võib-olla isegi suurima kaaluga selles, miks pöördutakse EMO-sse, on perearsti abi ebapiisav kättesaadavus. Nimelt ütlesid 40% kergemate terviseprobleemidega EMO-sse pöördunutest, et nad pöördusid sinna seetõttu, et nende perearst polnud kättesaadav. Ja märkimisväärne on see, et 57% kõigist kergemate probleemidega EMO-sse pöördunutest pöördusid sinna tööpäeval ja tööajal ajavahemikus kella 8 hommikul kuni kella 6 õhtul, ehk sel perioodil, mil perearsti keskused on üldjuhul avatud ja patsient võiks ja peakski abi saama sealt. Nüüd üks osa kättesaadavusest on ka tööaja ja välised vastuvõtud. Täna ei ole perearstidel seadusest tulenevat kohustust võimaldada tööaja välised vastuvõtte ja Riigikontroll uuris, kui palju on selliseid perearste, kes teevad tööaja välised vastuvõtte. Tulemuseks saime 9%. Ja kui vaadata, kuidas see 9% üle riigiliselt jaguneb, siis ega siin väga suurt nii-öelda süsteemsust või loogikat ei ole. Meil on 7 maakonda 2017. aastal, kus puudub igasugune tööajaväline vastuvõtt, kus juures tööajaväliselt ei ole võimalik perearsti juurde minna ka näiteks Tartu linnas või Pärnus. Ehk siis seda pilti, ma arvan, tervikuna iseloomustab see, et teenuse pakkumine toimub pigem võimekuse põhiselt, mitte vajaduspõhiselt. Samas küsitlusuuringud näitavad, et kuskil pool Eesti elanikest peab vajalikuks seda, et perearsti juurde oleks võimalik minna ka näiteks tööpäeva õhtuti peale kella 6 või ka lühiajaliselt nädalavahetused. Oma roll selles, miks patsiendid pöörduvad EMO-sse, on kindlasti ka eriarsti abil. Nüüd antud jooniselt on näha kogu rahvastiku hõlmav hinnatud nõudlus eriarsti abi järele. Ja see kajastub siis selles ühes tulbas tervikuna. Me oleme selle tulba jaganud kaheks. Rohelisega on markeeritud see osa ravijuhtudest, mille jaoks haigekassal jätkub raha, ja kollasega on markeeritud see osa, mille jaoks ei jätku. Ja kuigi joonisele peale vaadates võib tunduda, et see kollane osa on suhteliselt tilluke, moodustades ainult 7,4% siis kogu hinnatud nõudlusest, siis tegelikult see 7,4% tähendab 227 000 rahastamata ravijuhtu. Ehk need on need ravijuhud, mille puhul on haigekassa hinnanud, et patsient vajab ühte või teist tervishoiuteenust, aga raha selle eest tasuda ei ole. Ja rahastamata ravijuhud peegelduvad otseselt ka pikemates ravijärjekordades. Ja mida pikem on ravijärjekord, seda tõenäolisemalt pöördub inimene ka EMO-sse. Kas siis seetõttu, et ta lihtsalt ei jaksa seal järjekorras oodata ja läheb kergema vastupanu teed või siis täiesti objektiivsetel kaalutlustel tema terviseks seisund halveneb ja ta on sinna sunnitud minema. Oma osa EMO-sse pöördumisel on kindlasti ka patsiendi hoiakutele ja teadlikusel. Audit näitas, et patsientide käitumine on küllaltki erinev ja patsiente tuleks enam juhendada ning neile selgitada, millise terviseprobleemiga ja kuhu pöörduda. See juures peaks patsient saama tervishoiusüsteemi kõigilt tasanditelt selle kohta ühesuguse sõnumi. Tänase informeeritus sõltub pigem sellest, millise tervishoiuteenuse osutaja juures patsient käib või millise meditsiinipersonaliga kokku puutub. Ja lõpetuseks siis olulisemad soovitused. Luua 2020. aastaks infotehnoloogiline lahendus, mille abil jõuaks perearsti töölaual igapäevaselt info selle kohta, kes tema nimistu patsientidest on eelneva päeva jooksul pöördunud EMO-sse või kiirabisse. Ühtlasi soovitasime pikendada tervisekeskuste valmides vajaduse korral neist perearsti vastuvõtta aega tööpäevadel kuni kella 8 õhtul. Soovitasime luua ka mentorlussüsteemi perearstidele,
mille kaudu saaksid nii-öelda paremaid tulemusi kvaliteedi indikaatorite põhjal saanud perearstid nõustada ja järgi aidata neid, kellel võib-olla nii hästi ei lähe. Soovitasime ka sisse viia esimesel võimalusel digiregistratuuri ning koondada patsiendile suunatud teave nii haigusseisundite kui erinevate sümptomite ja muu sellise osas ühtsesse veebiportaali. Nüüd selle viimase soovituse all me ei pea kindlasti silmas seda, et tuleks kuskil mingisugune uus veebileht luua. Pigem on see mõeldud täiendusena kas siis haigekassa veebilehe juurde või siis patsiendiportaali juurde. Ja siin on ka tegelikult rahvusvahelist pildist suhteliselt hea näide võtta. Et näiteks Ühendkuningriigis on analoogne veebileht tehtud, patsiend on selle omaks võtnud ja ühes kuus kasutab seda 43 miljonit inimest. Ühendkuningriigi rahvaarv on 65 miljonit. Aga minu poolt kõik, aitäh! Aitäh! Täname Riigikontrolli selle ülevaate eest. See mahuka auditi kokkuvõttena oli see üsna kõike hõlmav ja ülevaatlik ja informatiivne. Ja lähme edasi siis selliselt, et kuulaksime ära tervisi- ja tööministri. Proua Riina Sikkut, olge hea. Aitäh! Täna on kõigepealt Riigikontrolli põhjaliku auditi eest. Et noh, see tõesti on nüüd käima lükkanud avaliku arutelu selle üle, et kuidas me siis jõuaksime selle ideaalse süsteemini, kus tervishoiusüsteemis kõik osapooled usalduslikus koostöös töötavad selle patsiendi hea tervise tulemuse nimel. Ja noh, see peakski tähendama, et esimene uks enamasti inimeste jaoks on perearst ja pereõde. Eriarstile jõuavad need, kellel päriselt on vaja eriarsti abi. Erakorralise meditsiini osakonda jõuavad need, kellel on situatsioon erakorraline. Aga nagu härra Sõert, te ise ütlesite, et noh, tõesti siin ei ole ühte lihtsalt lahendust, et see tähendab nii patsiendi poolset käitumise muutmist. Seda, et arusaadavalt patsiendi tervise mure on temale väga oluline. Ta soovib saada kiiret lahendust, ta soovib seda saada kohe. Aga noh, kuidas toetada seda, et sellised tavapärased esmaabi võtted oleksid meil kõigil olemas ja me teaksime, et võiks vähemalt perearsti nõuande telefonilt küsida nõu, kirjeldada oma sümptomeid ja küsida siis kõrvalpilku sellele, et see, mis minule tundub erakorraline, et kas see ka meditsiinitöötaja arvates on selline, mis nõuab näiteks emosse pöördumist. Aga no, seda, et inimese tervise mure temal on oluline, on arusaadav ka ühiskonnas laiemalt. No see turvatunne, et ööpäevaringselt on abi tagatud erakorralise meditsiini osakonnas, see võiks meil olla midagi sellist, mida me kõigile inimestele suudame ikkagi anda. No see on oluline osa sellisest üldisest turvatundest ühiskonnas, et emo on olemas, emo aitab, emo on avatud. Aga et nüüd seda käitumise muutus saada, et need inimesed, kes emosse lähevad, seda abi saama, et nad oleksidki siis erakorralised, noh, need kas inimesed, kelle puhul nõuande telefonist antud nõuandest ei piisa ja kes tõesti siis näiteks nädalavahetusel oma perearst on Saaremaal või Põlvas, aga inimene on Tallinnas, et ta sellises olukorras oleks koht, kuhu pöörduda. Ühelt poolt digiregistratuur, mis ja tervishoidu tulnud lisaraha, mis eri arstide puhul siis võimaldavad järjekordade läbipaistust suurendada ja ka järjekordi lühendada vastuvõtu arvu suurendades. Et digiregistratuur PERHis on testimisel, sealt saab muljeid küsida, et on päriselt olemas, ma olen seda näinud ja plaani järgi ikkagi järgmisel aastal teenusosutajad peaksid sellega ka liidestuma. Perearsti nõuande telefon 1220. Järgmise aasta, teisest poolaastast hakkab andma ka isikustatud nõu, et inimesele päriselt vaadates tema siis kasutatavaid ravimeid, tema haiguslugu, et noh, samade sümptomitega inimesele antavad käitumissoovitused võivad olla väga erinevad, kui tal on mitu kroonilist haigust ja terve rida kasutatavaid ravimeid või tegemist on noore inimesega, kellel tegelikult varasemalt tõsiseid tervisehädasid pole esinenud. Nii et need asjad on töös, samamoodi e-konsultatsioon,
Uuest aastast laieneb ka nende erialade ring, mille puhul perearstid saavad ees konsultatsiooni teha, et siis tõesti inimene ei pea eriarsti vastuvõtule pääseda, aga ravisoovitused saab ta perearstile edasi anda ja seda ravi saab ikkagi esmatasandil läbi viia perearstide ja pereõdede poolt. Nüüd see palju räägitud e-lahendus, mis kiirabi ja erakorralise meditsiini osakondade külastuse kohta infot ka perearstidele jagaks. Selleks, et õigusruum seda võimaldaks, need muudatused on töös, nad liiguvad koos isikuandmete kaitse seadusega siin samas riigikogus. Et kui isikuandmekaitse seadus on jõustatud, et siis sellega on loodud ka alus sellele, et seda tüüpi informatsiooni perearstidele saab tagasi peegeldada. Et praegu õigusruum näeb ette, et perearst pääseb patsiendi infole ligi siis, kui see inimene on tema vastuvõtul või et no, kui on reaalne vajadus seda infot kasutada, aga niisama infosüsteemist pärida seda infot, et kas keegi minu nimistu patsientidest on käinud EMOs või kiirabis, et seda praegu teha ei saa. Siis nüüd see puudutas nõuandetelefoni ja eriarsti abi. Ma pean ütlema isiklikult, minu jaoks oligi kõige üllatavam selle auditi tagasi, või noh, auditid avalikustamise järel, samal ja järgmisel päeval minu kas tihti küsida, nii, kas nüüd meie perearstisüsteem on läbi kukkunud? Kas me nüüd teeme midagi muud? Kas me nüüd vaatame oluliselt asju ümber? Ja ma olin väga üllatunud selle reaktsiooni peale, sest ei absoluutselt mitte. Et noh, see, et me perearste tugevdane, noh, see on ainuke viis vähendada koormust eriarstiabis ja EMOs. See, et meil piirkondlike investeeringutena luuakse tervisekeskused, noh, kus tõepoolest mitu perearsti töötab koos, on võimalik pakkuda pikemat vastuvõtu aega kui ühe perearstiga praksises, on võimalik asju lahendada koostöös, perearstidega koos hakkavad tööle ka füsioterapeut, ämma emand koduõde, sest tegelikult osa inimesi, kes pöörduvad ka eriarstile või EMOsse, ega neil võib olla ka sotsiaalhoolekandealaseid vajadusi. Et noh, need inimesed, kellel on vaja abi nii tervisesüsteemist kui sotsiaalsüsteemist, et nende arv tegelikult kasvab. Nüüd konkreetsematest sammudest rääkida. Et kui me nägime siin ka seda kaarti, et noh, kus on tööpäeva väline vastuvõtt eelmistel aastatel olemas olnud ja et noh, et kui palju need loodavad tervisekeskused siis aitavad, et noh, siis ma tahaksin välja tuua ka selle, et kui me vaatame seda Eesti kaarti, siis paljudes kohtades erakorralise meditsiini osakond on ööpäevaringselt lahti nii kui nii. Seal on olemas elupääste võimekusega inimesed, seal on olemas meditsiiniseadmed. Nüüd küsimus on selles, et kas kõigis piirkondades selle lahti ööpäevaringselt lahti oleva erakorralise meditsiini osakonna kõrvale on vaja tervisekeskust, kes teeb tööpäeva välisel ajal ja nädalavahetustel ka vastuvõtte. Et ülejäänud Eesti jaoks me peame selle läbi siis rääkima, et mis see mõistlik lahendus on nii finantsiliselt kui inimese jaoks, et kui tõesti erakorralise meditsiini osakonda pöördub ka mitte erakorralise abi järele 1-2 inimest öösel tunnis, et, no, et kas on selles olukorras üldse vaja alternatiivi pakkuda. Tallinn ja Tartu on mõnevõrra teises olukorras, et näiteks ka Tallinnas on palju inimesi, kes töötavad siin, kelle perearst on siis noh, Järvamaal või Narvas, et kas neile tuleks EMO kõrval alternatiivi pakkuda, kui nende vajadused ei ole erakorralised, vaid on perearsti abi puudutavad, aga näiteks nädala vahetusel, olles Tallinnas, neil ei ole tegelikult alternatiivi praegu muud kui minna EMOsse. Et kuidas meil, et nii, et no selle suure EMO mure, lisaks sellele, et perearsti süsteem, eriarsti abi, digiregistratuur, muud e-lahendused toetavad seda, no siit koorub välja, et on eraldi mure sellega, kuidas nendele inimestele, kellel ei ole võimalik pöörduda oma perearsti juurde ühel, teisel või kolmandal põhjusel, siis pakkuda seda alternatiivi, kui me otsustame, et selleks ei ole, EMO ei ole selleks õige koht. Et kuidas me selle alternatiivi nii jõuame. Me kiirabi ja erakorralise meditsiini esindajatega kohtusime ka eelmisel nädalal ja koos Tallinna linnaga teeme jätkukohtumise, et vaadata, et kas oleks nüüd lühiajalis perspektiivis, enne kui me jõuame selle ideaalselt töötava süsteemini, selline vahepealne lahendus Tallinna jaoks olemas. Aga nüüd lisaks nendele konkreetsetele sammudele, et ma tõesti tahaks rõhutada seda,
et see kindlustunne, et emod on meil olemas, nad hädas aitavad, on väga oluline. Ja, no, ja siis lisaks sellele anda teadmist inimestele, et need tervisemured, mis ei ole erakorralised, mis ei nõua kohe sekkumist, et perearsti abi, perearst ja pereõde on see, kes sind aitab ja perearstilt saadav abi ei ole asendatav ka regulaarsete emokülastustega. Et see kvaliteet, see tugi, mis sa perearstilt saad, on teistsugune. See, et, no, et see teadmine inimesten jõuaks, no, eks selleks läheb aega ja selle nimel peavad kõik süsteemi osa, no, pooled ka koostööd tegema. Aga no, see on see suund, kuhu me võiksime liikuda. Aitäh! Suur tänu tervise ja minister Riina Sikkut. Ja läheksime siis edasi. Anname järgmisena sõna Eesti Haigekassale. Haigekassa juhatuse esimees Rain Laane. Tervist, austatud esimees, lugupeetud Riigikogu liikmed, minister, riigikontrolör, daamid ja härrad. Teen hästi lühidalt. Haigekassa poolt. Meil on kaks suurt raamlepingut. Üks on ravirahastamise leping ehk RRL ja see on siis haiglate vahel. Need on 5-aastased lepingud. Selle tingimused me uuendame ära nüüd, uus RRL hakkab kehtima 1. jaanuarist 2019, see kuidas haiglad toimivad. Ja teine on meil ÜRL, ehk siis üldarsti abi rahastamise leping ja see lõpeb ära 2019 lõpus, ehk 6-5-aastane periood algab 1. jaanuaril 2020. Sinna on võimalik koostöös osapooltega väga palju asju ja kokkuleppeid sisse kirjutada. Et see on ka põhjus, miks on siin mõningad asjad pandud algama 1. jaanuaril 2020. Pilooti saab varem teha. Nüüd keskendun kolmele teemale seoses selle auditiga, et kõigepealt tegevused üldarsti abis. Et me oleme hästi palju rääkinud tervisekeskustest ja kui nüüd uued tervisekeskused, ehitused valmis saavad, ja ka perearstid on koondunud ja saavad loa tervisekeskuse jaoks, siis kui nad on kauem lahti, see aitab kindlasti kaasa selle emamure lahendusele. Siis räägitud perearsti nõuande telefonist 1220, et ka seal on tegemist ju hankega ostetava teenusega. Selle hanke me kuulutame välja nüüd üsna varsti, sellepärast, et leping lõpeb 31. juulil, 1. august hakkab uus periood. Sinna me oleme sisse kirjutanud selle isikupõhise nõustamise. Tänane tegija teeb juba pilooti, aga see siis eeldab, et inimesel on olemas kas mobiil-ID või smart-ID. Smart-ID juhin tähelepanu on tasuta, mobiil-ID eest peavad inimesed kuu tasu maksma. Et see isikustatud nõustamine kindlasti aitab kaasa ja ma usun, et me jõuame ka kokkuleppel, et mis on need täpsed teenused, mida läbi selle saab teha. Et siin on küsimusi, et kas retseptiravimeid võib välja kirjutada ja kas antibiootikume võib kirjutada või mitte, et seda ei otsusta mitte haigekassa, vaid siin me küsime ikkagi nõu tohtrite käest. Siis teine teema on emo rahastamine, et meil algne soov oli emo rahastamismudelit muuta juba nüüd 1. jaanuarist, aga me alustasime konsultatsioone erakorralise meditsiiniarstide seltsiga kevadel ja me võtsime endale eesmärgiks, et emo rahastusmudel võiks muutuda 1. juulil 2019. Ja suund on sinnapool, et me mitte ei rahasta tükipõhiselt või ravijuhupõhiselt, vaid pigem vaatame valvetasusid valmisolekut ja see võiks lahendada või anda lahenduse sellele nii-öelda väitele, et haiglad tahavad kõiki teenida. No tegelikult ei taha, et seal on tööd ilmselgelt palju ja mul vastas istuvad doktorid saavad seda ka hiljem kinnitada. Et emo rahastusmudeli me plaanime muutust 1. juuli 2019. Üks soovitus, mis ka riigikontrolli auditist läbi tuli, oli teadlikkuse tõstmine ja võib-olla olete märganud kampaaniat, et alustame perearstist. Et ma nüüd ei arva, et kõik inimesed selle peale oma käitumismustrit nüüd kohe muudavad, aga kindlasti see aitab kaasa. Hästi kiire kommentaar veel digiretseptile, millest saab ka Tõnis Jaagus rääkida, aga haigekassa poolt, kui me praegu selle RRL-i ravirahastamise lepingu tingimusi läbi rääkisime või läbi räägime haiglatega,
siis üks koht, kus me jäime enda juurde kindlaks, on, et sellest hetkest, kui pilootprojekt on edukalt kuulutatud lõppenuks, ehk siis PERH ütleb, et digiregistratuur üle riigiline, et seda on võimalik kasutada, on kõigil haiglatel aega 6 kuud, et see süsteem, nii-öelda oma süsteemid sellega kooskõlla viia, vastasel juhul me lihtsalt neid rohkem ei rahasta. Ja teatavasti rahal on väga suur mõju. Nii et kui piloot õnnestub, tehike PERH saavad sellest rääkida, siis haigakassa poolt 6 kuu pärast, ma eeldan, et see on 2019 suvel, võiks meil see digiregistratuur olemas olla. Aga veel kord suur tänu riigikontrollile selle auditi eest, nende ettepanekute märkuste eest, et valdav enamust neist on täna juba töös ja koostöös osapooltega leiame neil lahendused. Aitäh! Suur tänu, Rain Laane, ja me saame siis minna edasi ja kuulame ära Terviseameti. Et tere ka Terviseameti poolt austatud kuulajad ja ma tegelikult ei hakka kordama kõike seda, mis juba ministri või härra Laane poolt öeldud sai. Ma võibolla markeerin ära lisaks veel ainult 2 asja. Üks see, et kui me süsteemi nii-öelda tuleviku mõttes arendama hakkame või korrastama, me ei tohi ära unustada seda, et kiirabiteenuse või erakorralise meditsiiniteenuse vajadus ei ole alati seotud ainult vältimatu terviseriskiga. Võib olla aegkriitilisi olukordi, kus on vajalik see EMO poolt fikseeritud diagnoos või olukorra fikseerimine. Need on erinevad sellised kriisiolukorrad või sündmuste või juhtumitega seotud olukorrad. See tähendab, et patsient võib lõppkokkuvõttes olla roheline, aga tegelikult oli vajalik, et kiirabi või EMO selle diagnoosi paneks. Ja teine pool, ma olen väga nõus sellega, et selle süsteemi tuleviku arendamise seisukohalt on võtme küsimus terviklikkus. Eriarstiabi, üldarstiabi ja nende omavaheline koostoime, plus need IT-lahendused, mis aitavad informatsiooni liikumisele kaasa võimalikult kiiresti ja toetavad patsiendi terviklikku käsitlust. Samas ei tohi ära unustada tänases olukorras seda, et meil ei ole tegelikult hetkel veel piisavat ressurssi perearsti abis. Meil on täna, isegi tänases olukorras hulk nimistuid, mis ei ole kaetud perearstiga. Seal on perearstide asendus. Me räägime, et cirka 40 000 ja enamast tegelikust inimesest, kellel ei ole püsivat perearsti. Et küll on neil olemas arsti poole pöördumise võimaluseks ole sellest tähendus, et me oleme leidnud asenduse sinna nimistule. Nii et selles mõttes igal juhul kõigi nende muude arenduste kõrval tuleb panustada ka sellesse nii-öelda üldarstiabi jätkusuutlikkusse just selle sama kvaliteetse motiveeritud personali näol, et me tegelikult siis suudame tagada olukorra, kus kui me enam EMOs patsienti ei teeninda, et ta siis ka kuskile maha ei kuku mitmesüsteemi vahele. Terviseameti poolt oleme seda teemat tegelikult seoses kiirabiga arutanud ka häirekeskusega ja tegelikult on olnud juba mõnda aega tagasi ka enne seda auditit laual see küsimus, et kas häirekeskus teatud olukordades üldse peaks kiirabi välja saatma ja tegelikult me täna oleme ju tegelikult kokku leppinud, et kiirabi saadetakse välja ka roheliste patsientide puhul, kui häirekeskus ei ole veendunud, et selle tulemusel, kui ta ei ole veendunud, et ei jää üles riski, et tegelikult patsiendiga võib vahepeal midagi juhtuda. Nii et selles mõttes see süsteemi terviklik areng on nagu võtme küsimus. Aga tänud. Suur tänu, Terviseamet, ja läheksemi siis edasi, anname või kuulame ära Tervise ja heaolu infosüsteemide keskuse seisukoha. Tere, tänan kutsumast. Tervise ja heaolu infosüsteemide keskus kommenteerib 3 teemat, siis nii-öelda meie kui IT-teenuse pakkuja vaatest. Esimene neist käib emokaardi ja selle pärimise võimaluse kohta perearstide poolt. Et nagu ennem läbi käis, et õigusruumi muudatus on teostamisel, siis ma ütleks taustaks seda, et see, mis seal hiljem nagu tehniliselt teha tuleb, et see ei ole enam ei raketiteadusega isegi üle keskmine keerukus, see on
teatud tingimustel info väljakuvamine. Nii et kui siin oli Riigikontrolli auditis eesmärk, et see 2020 olemas oleks, siis see osa on meil kindlasti tehtav. Siis teine punkt oleks perearstide andmeedastuse pool, et seda siit küll eraldi välja ei toodud, kuid sellest oli auditis juttu. Ja meie kommentaar oleks sealt nagu see pool, et kui ühel poolt tuleb meile sisendid, et iga nohu ja nabamustust ei ole tervis infosüsteemi saata, siis teistpidi jälle meil ei ole võimalik poolikult andmete pealt tulevikus üles ehitada kaasaegseid ja tervike teenuseid. Tähendab, et neid teha on lihtsalt keerukas ja kallis. Kuid samas selle mündi teine pool on see, mis oli ka auditis mainitud, et perearstide töövahendid ei ole kaasaegsed. Seal on väga raske seda infot otsida. See sama täpselt, see sama emas käimise teate näide. Ehk et seda ongi praktiliselt võimatu leida. Siis ka selles osas on nii tehikus kui perearstide arendajate juures meil koostöös perearstidega täna projektid käimas, et seda infot visuaalselt paremini esitada ja sellega tegelikult perearstidele patsiendi aega juurde võite. Ja kolmas punkt, digiregistratuur. Et siin just mainiti härra Laane poolt, et kui antakse stardipauk, siis on tervishoiuteenuse osutajatel 6 kuud aega tegutsema süsteemid kooskõlla viia. Ja Riigikontrolli eesmärk oli esimeseks kvartaliks see ära teha, siis tegelikult siin peab praegu realist olema. Me saame tõenäoliselt esimesel kvartalil selle stardipauku anda ja seejärel hakkab see 6 kuud jooksma. Aga see on ka lühidalt meie poolt kõik. Aitäh! Suur tänu, Tervise ja Heaolu Infosüsteemide Keskus, ja lähme edasi siis teisele poole, et annaksime sõna Eesti Perearstide Seltsile. Ja tere, mina olen siis Karmen Joller Perearstide Seltsist ja minuga koos on minu pereõde Kerli Kaskla. Ja meil on väga suur au olla siin teie ees ja tahaksime natuke kõigepealt rääkida oma igapäeva tööst. Meie perearstikeskus on A-taseme keskus ja umbes nii käivad tööprotsessid ka teistes A-taseme keskustes. Tere ka minu poolt. Rõhutaks kõigepealt seda, et pereõdedel on ette nähtud iseseisev vastuvõtt ja see on üks väga oluline osa. Seal me siis tegeleme patsientidega, kellel on kroonilised haigused, nende jälgimisega, nõustamisega. Nagu siis jah, pildilt näha, siis üks osa nagu vererõhu mõõtmine, et millega peaks ikkagi iga pereõdega hakkama saama. Aga lisaks nendele kroonilistele haigetele on sattuvad pere vastuvõtule ka ägedate viirushaigustega patsiendid esmaselt. Seal siis me kõigepealt vaatame patsiendi üle, kuuleme tema kaebused ära, kuuleme kopsu, vaatame kõrva, vaatame kurku, teeme esmased analüüsid. Ja kui siis tõesti jääme ühel hetkel enni näiteks ravi määramisega, siis on meil alati võimalus konsulteerida ka perearstiga. Seda me teeme üldjuhul Skype'i teel, kuna ei taha päris arstile kabinetti tormata, kui tema tegeleb seal oma patsiendiga. Lisaks on meil protseduurituba, mis on väga uhke. Seal me saame teha päris palju erinevad protseduure alates vereanalüüsi võtmistest, lõpetades haava sidumistega. Ja nagu ma olen aru saanud, siis väga populaarne, millega EMO-sse pöördutakse, on ka kõrva luputamine. Seda me saame ka täiesti ise teha keskustes, nii et... Ja kes üldse siis vastuvõtule siis tulevad, et seda me otsustame telefoni teel. Kas on üldse vaja tulla vastuvõtule, kas piisab telefonikonsultatsioonist, kelle vastuvõtule tulla, kas tulla perearsti või tulla pereõe vastuvõtule. Ja muidugi oluline on, millal tulla. Kas kohe samal päeval või piisab, kui patsient on 2-3 päeva kodus, proovib koduste vahenditega ennast ravida. Ühesõnaga, miks ma tõin selle näite on see, et siin on slaididel hästi kujutatud, et see töö, mida teeb EMO-s arst, teeb meie juures õde. Ja vahendite maksumus on pehmelt öeldes erinev. Ja ma tahaks väga rõhutada seda, mida ka minister Sikkut juba ütles, et üldarst ja perearst ei ole oma vahel võrreldavad. Ja ka emoarst ja perearst, et need tööprofiilid on väga erinevad. Emo ülesanne on piltlikult siis öeldes lahendada kriisiolukord, ehk kustutada maja tulekahju,
perearst on siis see, kes on arhitekt ja ehitaja, kes aitab selle maja üles ehitada hiljem ja aitab seda korras hoida. Et perearsti töö on süsteemne, personaalne ja väga patsiendi keskne. Ja rääkides kättesaadavusest, siis kui riigikontrolli audit küsis patsientide käest, kes on EMOs, siis ma arvan, et ei saanud väga objektiivsed hinnangud, sest ka minul on läinud patsient EMOsse, öeldes, et talle ei sobi, et mina võtan teda vastu kell 13.00, tema helistas kell 10, tema soovib varem abi. Ja tema läks siis oma lapsega EMOsse ja EMOs ootas ta järjekorras ja sai vastuvõtul kell 8 õhtul. Et noh, ja seal juures ta ootas haige lapsega EMOs, kus olid veel viirus ja oli ümberringi küll ja veel. Ja üks kõik, kui kvaliteetne on perearsti abi, ikkagi kui EMO uksed on lahti, siis patsientid lähevad EMOsse. See on mugav nende arvates. Need, kes on aru saanud, et perearsti juures on mugavam, siis nemad muidugi tulevad ise meile. Aga hästi palju on patsientide seas müüte, näiteks, et EMO annab, pakub rohkem uuringuid, rohkem võimalusi. Tegelikkuses perearsti juures on palju rohkem uuringuid, palju rohkem võimalusi ja teeninduse kogu see asi on palju personaalsem. Ja kui meie perearsti süsteem on tugev ja kvaliteetne, siis me ei suuna patsient edasi teise etappi. Meie eriarstide järjekorrad lühenevad. Mina suunan edasi väga, väga konkreetsete näidustustega patsientid. Et ma praktiliselt, no mult täna oli viimane päev, kui, no viimati täna, kui käidi mult küsimas saatekirja kõrvaarstile, väikest last mulle näha ei toodud ja ma keeldusin sellest. Ma ütlesin, ma ei anna saatekirja, kui ma ei näe, mis probleemiga ma edasi suunan. Sest kui ma annaks talle saatekirja, ta läheb haigekassa raha eest, talle meeldib seal, seal on tore, seal on palju vingeid aparaate, nagu nägite 28 000 eurot maksev mikroskoop, eks ole, väga vinge. Aga tegelikult keegi teine jääb ju siis abita, kelleltki võetakse see järjekord ära ja järjekord pikeneb. Et sellepärast on hästi oluline nagu investeerida perearsti süsteemi. Kui siin pakuti seda võimalust, et me oleksime kauem lahti, siis praegustes tingimustes see ei ole võimalik, sest meil ei ole isegi tööajaks kõikidele nimistutele perearste. Lisaks perearstil on vaja õde, röntgenid, laborid, ultraheli. Et, ja kui me vaatame auditis patsientide käitumist, siis enamik inimesi läksid EMOsse vahemikus 10-18, mil perearst töötab. Et see ei ole sellepärast, et perearsti abi on kätte saamatu. Näiteks minu vastuvõtule on homseks vabu aegu. Kui vaja, siis saame me alati inimese vastu võtta. Ja kui inimesel on väga tõsine tervise probleem, ma olen valmis ka kauem tööl olema, lihtsalt selleks, et oodata see inimene ära, kuni ta jõuab minu juurde. Et me oleme seda teinud. Me arvame, et meditsiini üks põhieesmärke on see, eriti kui meil on solidaarne tervise kindlustus, mille eest maksab maksumaksja, on see, et inimene õige patsient oleks õigel ajal õige arsti juures. See tähendab seda, et see sama näide kõrvaarsti juurde suunamisest, kui mina saan patsientiga hakkama esmatasandil, siis see patsient peab jääma esmatasandile. Kui ta soovib minna eriarsti juurde, ta võib minna, aga oma raha eest. Et me peame nagu selgelt väljendama seda, mida me maksumaksja raha eest saab. Ja kui me pakume inimestele mugavusteenust nagu praegu, et ma võin suvalisel ajal jalutada sisse kolmanda etapi, kõige kõrgema etapi haiglasse, siis see peaks, seda kindlasti ei peaks juhtuma maksumaksja raha eest. Kui me räägime veel sellisest, kas siis valvekeskusest on arutelul, et luua näiteks Tallinnasse Tartusse, see on täiesti okei, aga ma arvan, et ka sinna võiks toimuda mingisugune registreerumine või eelselektsioon, et see sama, nagu ma olen kirjeldanud sotsiaalmeedias, kus minu EMO arstina minu kogemused, näiteks, et mul oli üle eile hammustas mind parm ja täna ikka sügeleb, et sellised patsientid ei peaks ka sinna valvekeskusse minema. Kui me tekitame teise koha, kuhu inimene võib lihtsalt sisse jalutada ja tarbida valimatult teenuseid, siis me tegelikult tõstame selle sama maja tulekahju lihtsalt kõrval majja ja me rahaliselt ei pruugi mitte midagi võita. Juba oli juttu 1220-list, et mis on ka väga oluline tugevdada ja eriarsti puhul siis e-konsultatsiooni tooksin välja, mis tähendab, et eriarsti juurde satub ainult see patsient, kes peab seal olema. Seda digiregistratuuri lahenda. Nii.
Ja väga oluline probleem perearstidele on praegu siis see, et meil on väga suur töökoormus ja meie jaoks neid patsiente nimistus on liiga palju. Me sooviksime, et oleks meile töökoormus jõukohane, siis oleme me ka kättesaadavamad. Me jaksame ennast rohkem harida ja me suudame pakkuda paremat teenust. Ja ka ravikindlustamata inimesele peaks olema esmatasandi abi kättesaadav. Ja ma olen kuulnud, et perearstide töölauale tahetakse tuua tehisintellekt. Et te näete siin pilti meie praegusest tarkvarast. Meil on tulemas uus tarkvara, mis minu isiklikul hinnangul ei ole üldse mitte parem. Tegelikult me vajame tohutut investeeringut IT-süsteemidesse, sest kui see praegu jätkub nii nagu on, siis meie kuulus e-riik kukub lihtsalt vähemalt meditsiinisüsteemi osas kokku. Aga aitäh teile! Suur tänu perearstide seltsile ja lähme siis edasi niimoodi, et kuulame ära erakorralise meditsiini arstide seltsi ja ära tere päevast. Ago Kõrve, olen hea. Ja, lugupeetud eesistuja, lugupeetud riigikontrolör, ministrid ja riigikogu liikmed. Et ma tuletan ikkagi meelde, et erakorraline meditsiin on loodud erakorralise meditsiini teenuse osutamiseks Eesti elanikele ja selle sees loomulikult osutatakse ka vältimatut abi. Ma kohe siin õiendan paar olulist defekti või eksitust, mis on sellesse auditisse ka tahtmatult tegelikult sisse jooksnud. Esimene vihje tuleb juba teisest leheküljest, kus väidetakse, et erakorralise meditsiini kulud on 152 miljonit. Need kulud on 5 korda väiksemad. Ja tegelikult selle 152 miljoni sees on ka nende patsientide ehk kõigi erakorraliselt hospitaliseeritud, läbi EMO hospitaliseeritud patsientide täielik ravi. Et see on väga eksitav ja seda on meie vastu ausalt öeldes korduvalt kasutatud. Teine asi, mis on väga eksitav, on see sama 57%, sellepärast, et see sisaldab ka ambulatoorset traumaabi. Võite ette kujutada, et suurtes erakorralise meditsiini osakondades kuskil seal 50% alla on pisitraumade, murdude ja selliste taoliste vigastustega patsientide abi, mis lõpeb sellega, et patsiendi jäse panakse kipsi või tehakse uuringud ja saadetakse koju. Nii et see 57% tõsi on küll rohelised, aga neid ei saa kuidagi öelda, et see ei ole EMO töö. Nüüd järgmine asi, ma tahan rääkida sellest, kui palju kuskile kaldu. Kui perearstid teevad aastas 6 miljonit patsiendi visiiti ja meil erakorralise meditsiini osakonnas oli eelmisel aastal 462 000 visiiti, siis meie seltsi arvates on orienteeruvalt selliseid patsiente, kes võiksid ja peaksid minema või võiksid valida. Nii perearsti kui EMO vahel on kuskil suurusjärgus 150 000, ehk juttu on siis 2% perearstide visiitide üldarvust. Et see on see kriitiliselt pisikene hulk inimesi, kes ei tea sageli isegi oma isa ja ema nime, rääkimata perearstist, aga nad ei suuda ka muude asjade üle otsustada. Ja nende inimeste kallutamine käitumaks õigesti valides perearsti, see tõenäoliselt on üks suurimaid probleeme ja väljakutseid. Nüüd tõsi, kuigi perearstid siin reklaamisid oma ettevõtmist väga suurejooneliselt ja nad on head müügiinimesed, ma saan aru, siis elu on paraku näidanud, et asi on siiski EMO poole kaldu ja ega me sellest tegelikult erakorralise meditsiini arstide selts ega ka haiglad tegelikult huvitatud ei ole. Me oleme huvitatud tegemaks oma profiilset tööd ja see on meie päris osa. Nüüd, mida teha? Perearsti uksed teatavasti ei ole väga lahti. Ja riigikontrolör paraku oli ka sunnitud nentima, et perearstide kättesaadavus on küsimärgi all. Ja see olekski üks küsimus, mis vajaks tegelikult tõsist väljaselgitamist. Kuidas seda suunda siis paremini aidata neid patsiente leidmaks perearsti ülesse. EMO poole pealt on täiesti selge, et EMO-arstid on ülekoormus all. Nad teevad seda tööd, aga mitte mingisugusest suurest rahaahnusest.
Ja teine asi on veel see, et kui patsiendid tulevad EMO-sse, siis meil peab tekkima täiesti kokkulepitud õigus saata neid siniseid ja rohelisi patsiente EMO-st tagasi perearsti juurde. See on üks asi. Teine asi on see, et tõenäoliselt on mõistlik, et kui patsient pöördub ja valib EMO selleks kohaks, siis ta peaks oma teenuse ise kinni maksma. Või vähemasti see oleks piisavalt kõrge visiiditasu, mis paneb mõtlema, kas ta ikkagi läheb seda teenust saama erakorralise meditsiini osakonda. Perearstidele on riigi kontrolli auditis mitmeid vihjeid, mida nad tegelikult tegema peaksid, aga ma näen ka seda, mida ka minister on kinnitanud, et lootus on, et tervisekeskused, kui nad tekivad ja tööle hakkavad, siis loomulikult kaardistades, kui palju seda tööajavälist abinõudlust on, võiksid olla lahti vähemasti 6-8 õhtul. Ja see tõenäoliselt lahendaks ja vähendaks ka oluliselt erakorralise meditsiini osakonna koormust. Patsientidega on tõenäoliselt kõige keerulisem. Me oleme koos perearstidega teinud ka vastavaid infolehti ja nii edasi. Aga paraku ma pean kurvastusega nüüdima, et riik ei ole leidnud raha isegi nende infovoldikute trükkimiseks. Me roovimisime abi Tallinna linnalt. Tallinna linnavalitsus ütles see kord ära ja me siis kahe perearsti ja erakorralise meditsiini arstide seltsiga trükkisime neid ise. No võiks ju leida ikkagi mingisuguse lahenduse, kus neid suudaks siis piisavas hulgas trükkida. Rääkimata sellest, et nad peaksid olema elektrooniliselt kättesaadavad. Ja loomulikult üks oluline valdkond on kommunikatsioon. Kommunikatsioon peaks olema igas suunas, tähendab, kui patsient läheb EMO-sse, siis peaks see informatsioon liikuma sealt kindlasti perearstile. Kui patsient pöördub kiirabisse, siis peaks see jõudma perearstile. Perearst peaks saama ja olema heas koostöös lähimate erakorralise meditsiini osakondadega ja see peaks olema selline töine koostöö. Ma arvan, et ma siin kohal lõpetan. Suur tänu, ära Ago Kõrgvee. Ja meil on veel jäänud ära kuulata MTÜ Eesti Eratervishoiu Asutuste Liit. Et olge nii head, kuulame suure tähelepanuga. Minu tervitus ka kõigile, et olen Ivo Saarma ja esindan siis Eratervishoiu Asutuste Liitu. Ja tänan muidugi ka kutse eest osalemast siin. Meil on siin ka mõned nagu mõtted ja mõned neist ilmselt ka intrigeerivamad kui seni esitatud. Ja kõigepealt situatsioonist võib-olla tuleb nõustuda riigikontrolli väitega, et see praegune rahastamiskord ja ka need reeglid, mis on ikkagi aitavad kaasa EMO vastuvõtude tekkimisele, just nimelt vastuvõtude tekkimisele, sest ikkagi märkimisväärne osa patsientidest tegelikult tuleks teenida mujal. Ja ei saa ju väitada ka seda, et see on viinud probleemi süvenemisele, trend on ju selge ja tegelikult ei räägita sellest üldse esimest korda. Ma küll ei näe, et oleks keegi tahtnud seda muuta seni. Mul on hea meel tõtteda, et Haigekassa direktor küll mainis paari sellist aspekti, et kui see rahastusmudel üle vaadata, võibolla siis asi hakkab muutuma. Ma näen siin siiski seda, et see koer on paljuski siin ikkagi maetud. Vaatamata sellele, et üritatakse väita vastupidist. Et täna ikkagi EMO poolt rahastatuna on see teenus kallim kui ambulatoorse arstiabi teenus, kus võib ikkagi möönda seda, et see on suhteliselt alahinnatud, järjekorrad pikad. Mida pikem on järjekord, seda rohkem hakkab EMO-sse tulema ja nüüd ongi niimoodi, et ei näe, et ambulatoorses osas järjekorrad väheneksid, EMO hulk ainult kasvab. Midagi on väga valesti. Ja juhin veel tähelepanu veel aspektile, mida meie siin korduvalt oleme heietanud. Jätkuvalt müüakse tasulisi teenusi. Tasulisi teenusi ostetakse väljaspool järjekorda ainult siis, kui järjekord on pikk. Ja seda arengukava kõik teevad. Ja see vastab tõele. Nüüd, mis need lahendused oleksid, mida meie näeme? Ma arvangi siin, et ega siin võluvitsa ei ole. Probleem on kompleksne
ja minu nägemus või meie nägemus on ka selles, et tuleks see tasandeline printsiip taastada, mis praegu nagu ka on kaduma läinud. Ja üks etapp tuleb ilmselt siia vahele tõesti teha ja luua selline erakorralise abi keskus vähendatud kujul. Ma ei nimetaks teda nagu uueks emoks jälle, et vaid tõepoolest see perearsti keskuste idee sellisel viisil läbi perearstinduse lähendase, mulle tundub see küll sümpaatne olema. Kuid siin on väga palju aspekte, mis siis tuleb läbi arutada. Esiteks ma ei arva sugugi, et ta peaks ka ööpäev lahti olema. Absoluutselt nõustun selle väitega, et sinna tulemine peab olema läbi nõuande telefoni, mis peab olema, telefon peab küll kätte saada olema. Aga mina jätaks nii emosse kui sinna keskustesse inimesel tulemise võimaluse nõustudes proua ministriga. Las ta olla nii, aga teeme seda nii nimetatud sannaritustööd ja kui reeglid on teada, nii nagu see on põhjendamata ja kui ta reegleid teab, siis teab ta seda ka, et ta võtab kohustuse üle ise sellest tasuda raviarve poolt esitatud arvele vastavalt sellele. Minu arust rakendavad sellist printsiipi paljud riigid, sealgas ka osaliselt meie naaber Soome. Ma olen seal kaua aega praktiseerinud ja ei ole tegemist targema inimesega. Vaid just nimelt see on see, mis paneb tükka aega mõtlema, kas on vaja murtud küünega minna emosse. Nagu me siin Aktuaalse kaamera näitelgi nägime, mis need põhjused olid, ükski kolmest küsitletust ei nimetanud ühtegi normaalset põhjust, miks ta sinna läks. Nüüd järgmine teema siis, mis siis tänaste emodega teha. No mina ka tooks sisse siia ikkagi kõrgema tasandi puhul. Mind paneb hämmastama see, et täna on minu arust probleemiks muutunud üha süvenev trend, kus kõrgema tasandi raviasutused on asunud pakkuma ilma valikuta kõiki raviteenused. Et see nõrgestab minu arust nii üldarstiabi kui ka teiste eriarstiabi teenuste pakkujate võimekust. Ja see ressurss, mis läheb, see on tegelikult suurem. Selline mitte eesmärgipärane ja tegelikult ebaefektiivne viis ressurssi kulutada ei luba kõrgemal tasandi raviasutusel täiel määral pühenduda strateegiliste eesmärkidele ning nagu see algselt oli mõeldud tegelikult. No heaks näiteks võib siin tuua õendusaigla ja järelraviteenused, mida on asutud samuti pakkuma kõrgema etapi raviasutuses kõige muu kõrval. Nüüd tegelikult kui vaatata nüüd seda filosoofilisemat poolt, siis ravikindlustuse põhimõtte kohaselt võtab Eesti haigekassa üle kohustuse tasuda raviteenuste eest piirinna ulatuses üksnes siis, kui see on põhjendatud, mis tõttu tegelikult on minul ka täna aru saamatu, miks eespool mainitud põhimõtted ei ole saanud ka emos seni rakendada. Et täna on küll olukord, kus väljaspool ravijärjekorda vastuvõtule saabuvale patsientile, siis jäetakse kulud Eesti haigekassa poolt hüvitamata, aga samas emosse pöördule on loodud siis nagu eelis nendest, kes siis on oodanud pikkades järjekordades. Et tundub küll, et siin on nagu dilemma olemas täiesti ja tegelikult tuleks see reeglistik selgemaks teha. Me toetame siis seda, et suurhaiglate ehk kõrgemad tasandid ma pean silmas tegelikult emosse toob patsienti ikkagi kiirabi eelkõige. Ja nad tulevad suunatuna siis nendest madalama tasemate emodest või siis ka sellest nõuande keskusest, mida võibolla tulevikus luuakse. Sealt neid saadetakse veel täiendavalt, kui neil võimekus või abiulatus seda ei võimalda. Ma näen, et suurhaiglad, kus on loodud invasiivne kirurgia võimalused, neurokirurgia võimalused ja nii edasi, mida teistele ei ole, peavad tegelema pisiprobleemideks on tohutu ressursi raiskamine. Need inimesed, kõrgema kvalifitsiooniga töötajad, tegelikult põlevad läbi ja me ise need põletame läbi need inimesed. Et nad peaksid tegelema sellega, millega nad tahaksid tegeda, mis on nende töö. Täna suurel määral siis need, kes sealt valvedes peavad olema, on võibolla kümnest haigest üks on see, kellega tema tegelikult oma suutlikuse kohaselt oleks pidanud tegelema.
See on probleemide probleem. Ja minu arust otstarbekama käitumisega ongi see efekt, mis siis raha näol meil ka tekib. Et mulle tundub küll, et täna sellise viisil jätkates on tegemist mõnes mõttes raha põletamisega. Tänan. Tänan, härra Ivo Saarma. Oleme jõudnud sinnamaale, et oleme ära kuulanud kõik osapooled ja avame arutelu. Kui lubatama sissejuhatavalt, lihtsalt siin ma pakukski siis riigikontrollile ja võib-olla ka töö- ja tervishoiuministrile Haigekassale võimaluse siis kommenteerida eelkõige neid seisukohti, mis oli esitatud Ago Kõrgvee poolt, kas või see riigikontrolli auditi osas, mis puudutas seda 153 miljonit eurot ja siis see rohelise koridori, see 57% nendest mahtudest, mis tegelikult sisaldabki ambulatoorset traumaabi. Et selles osas ja siis tervise- ja tööministrilt tahaks siis kuulda kommentaare selles osas, mis puudutasid emoarstide ülekoormust. Üks ettepanek oli teatud juhtudel kõrgem visiiditasu, mida minister sellest arvaks. Ja siis te olete rääkinud hästi palju sellest infoandmisest, infokanalitsest, et kuidas siis on loogiline, et neid emo infovoldikute jaoks nagu raha pole. Et, ja siis kuulaksime siis kommentaari Ivo Saarma nende seisukohtade osas, mis puudutas siis erakorralise abi keskust ja siis tänaste emode probleemistikku. Et ma ei tea, kellest alustame, äkki riigikontrollist alustame ja siis minister ja Haigekassa. Aitäh. Tõepoolest kommenteeriks seda numbrit 153 miljonit eurot, et tegu ei ole kindlasti eksitava numbriga, et see on emo raviarvete koondsumma, ehk siis need on raviarved tunnud see 95 ja pärinevad Haigekassat ja selline see summa 2017. aastal oli. Tuleb lihtsalt rõhutada seda, et see summa on see, et kui patsient tuleb emosse, siis need toimingud, mis temaga seal tehakse, kas siis emo vastuvõtus hiljem mingis muus osakonnas, need sisalduvad selles numbris. Ehk siis see kriteerium on see, et inimene siseneb emosse. Nüüd teine aspekt, mis puudutab seda 57% ja rohelisi patsiente, siis võib nõus olla sellega, et osa nendest kindlasti on sellised, kes ongi õiges kohas. Aga samas tuleb rõhutada, et kui tegu on ikkagi tõsise traumaga, siis ta ei ole roheline patsient, ta on vähemasti kollane patsient. Ja teine aspekt on see, et ka täna on perearstil kohustus lihtsamaid traumast ise ravida. Perearstil on õigusaktist tulenev kohustus sama päeva jooksul võtta vastu erakorraline haige ja pisitraumad võiksid saada lahenduse seal. Aitäh! Aitäh! Ma kommenteerin kiiresti seda 153 miljonit, et kui siin üks veebiportaal tavaliselt teeb faktikontroll, siis selitab välja, kas on tõene või väär, siis härras, et teil on mõlemal õigus, et tulles Ago Kõrgve, doktor Kõrgve väite juurde, siis tõepoolest selle 153 miljoni sees on kõik emost tulnud patsiendid, keda on võibolla siis 20 või 30 või 60 päeva hiljem haiglas ravitud. Tal on üks raviarve, nii-öelda raviepisood, siis sealt seda numbrit on võimalik mitmed moodi tõlgendada. Et selle klaarisime ära, et seal see tegelik number on natuke väiksem, aga me lihtsalt täna ei oska seda õiget numbrit öelda, sest seal ei tehta vahet, sest ta läheb ühe arve edasi. Aitäh, proua. Riina. Ja, tänan. Voldikute puhul ma tõesti esimest korda kuulsin, et Sotsiaalministeerium ja Tallinn pole selle jaoks raha leidnud. On küll piinlik, sest tegelikult see on väga hea näide koostööst, kuidas perearstid ja emoarstid ise on need kriteeriumid kokku leppinud, sest seda väga keeruline on riigitasandil öelda, et mis need käitumisreeglid või patsiendi juhised, patsiendil otsustamiseks peaks olema, et see ongi midagi sellist, mida siis saab nagu sellise kliinilise taustaga inimene paika panna ja mida nad saavad oma vahel kokku leppida. Aga emoarstide ülekoormus, ma täiesti nõus, et
kui eriti ka päevasel ajal tuleb palju patsiente, kes tegelikult võiksid saada mure lahendatud perearsti juures, kogu aeg on järjekord ukse taga, kogu aeg on tempo üleval, ma saan sellest inimlikult sellest murest aru, läbipõlemise riskist aru ja kahtlemata nii, et ka haigla tasandil tuleb siis sellega tegeleda ja nagu doktor Kuido Nõmm väga sümpaatselt esimeses stuudios rääkis, et noh ongi ja seda muret tuleb tunnistada ja tema pakkus lahenduseks rotatsiooni, et erakorralise meditsiini osakonda võiksid ema arstid kordamööda juhtida ja seda koormust ja pinget jagada. Aga noh, see oli võibolla pool naljaga tehtud ettepanek. Aga nii, et noh, ma olen nõus, et seal selle koormuse juhtimiseks ka haigla juhtkond peab sellega tegelema ja sellele lahendusele kaasa aitama, et ikkagi oleks võimalik seda töörõõmu ja pädevust hoida erakorralise meditsiini osakonnas. Ja saan ka aru sellest, et muidugi arstid tahavad teha eelkõige seda oma erialast tööd ja vähem tegeleda nende juhtumitega, mis tegelikult nende kompetentsi ei peaks kuuluma. Siis lahendustest, et on see siis valvekeskus, on see siis tasu kehtestamine teatud patsientidele, et noh, see tuleb kokku leppida, sest see lahend, ükski lahendus ei hakka tööle, kui kõik osapooled nüüd ei, nende uute reeglite järgi ei tööta. Et noh, me võime küll öelda, et jah, perearstid teevad pikemat vastuvõttu, teevad nädalavahetusel, kui emost ei hakata neid patsiente saatma perearsti juurde, kes tegelikult sinna peaksid minema, et noh, siis ei ole ka sellel perearstide poolsel pikemal valvel mõtet, et noh, kõik need osapooled peavad koos töötama. Ja noh, ja ma viimase kommentaarina selle 57% kohta, et need on need inimesed, kes pöörduvad emosse, kes tegelikult oleksid võinud lahenduse saada perearsti või pereõe juures, et tundub ehmatavalt suur number, aga ma tooksin välja, et see on meil tagantjärel tarkus. Et noh, tegelikult tol hetkel, kui see inimene emasse jalutab, ta võibolla on helistanud ka perearsti nõuandetelefonil, saanud selle soovituse minna emasse. Perearsti nõuandetelefoni ei oska hinnata, inimene ise ei oska hinnata ja ka ema ukse peal võibolla esimese hooga ei osatagi öelda, et patsient ei kuule, aga miks ta ei kuule? Et kas see on siis midagi erakorralist, kas ta on saanud trauma, miks on selline tervisemure tekinud või tõesti on tegemist vaiguga kõrvas, mille oleks saanud pereõde välja loputada. Aga kuna seda peale vaadates ei oska öelda, siis nüüd tagantjärgi me võime hinnata, et jah, see patsient oleks pidanud minema perearsti juurde, aga tol hetkel, kui patsientil see tervisemure oli, siis me võibolla kõik suhtusime sellesse tervisemuresse teistmoodi. Nii et see 57% on ehmatav, aga ma arvan, et seal on osaliselt sees seda tagantjärgi tarkust. Ja nüüd ma vabandan, et ma pean minema järgmisele kohtumisele, aga tunnistan väga huvitav arutelu ja kui nüüd kellelgi on konkreetselt minule küsimusi, siis võik, palun küsige kohe. Aitäh, proua minister, ja oligi, kas Marika Tuus laul olite järjel küsimuse ootel? Aitäh, no võib ka nii suunata seda küsimust, kuigi ma mõte võibolla natuke teistmoodi, et siin on täna koos arstid ja ministerium ja riigikontrolli ja nii edasi, aga nagu seda patsiendi ühendust või patsiendi poolt ei, noh, riigikontroll esindab mõnes mõttes, aga ja ma arvan, et ma võiks seda praegu ise teha. Ja öelda nii, et kui me otsime põhjust, miks see patsient läheb sinna emosse, siis see kolmas põhjus, mis siin välja toodi, võibolla on üsnagi oluline siiski, et kui ta käib seal perearsti keskuses ja tahab seda abi saada ja mitte üle üldse süüdistades perearsti, aga perearst ei saa olla ka ju ühes koos gastroenteroloog või neuroloog või kes iganes ja ta seda abi ei saa ja kuna meil eriarstile saamiseks on noh ikkagi loodud väga suured piirangud, siis see ongi selle patsiendi ainus võimalus selle emo kaudu eriarsti juurde saada. Sattaru, küsimus on tegelikult ju selles väga oluliselt. Ja ma ei arva, et keegi patsient läheb lihtsalt, nagu siin öeldi, et mugavusest 4 tundi sinna ootama, nüüd nii-öelda, mis siin toodi näiteks siis üleeilse parmuga võitlemisel, et ma ei usu, et see niimoodi on. Aga ma tahaks siiski ühe küsimuse nüüd, tõesti ma ei oska kas erakorralise poole peale või siis proua Sikuti poole, et veel üks 7, 8 või 6 aastat tagasi oli situatsioon siiski oluliselt teine, et kui patsient pöördus sinna emosse,
kas siis selle traumaga või mingi õnnetuse tagajärjega sinna nagu ei saanudki tulla peaaegu keegi teine, sest teda lükati lihtsalt sealt tagasi. Mul on noh, kindlasti paljudel on neid kogemusi, et isegi neid aegkriitilisi patsiente, kes nägi, et ta olukord pidevalt halveneb, aga seal ei võetud vastu sellepärast, et isegi eile õnnetus, kui öeldi, et eile see on juhtunud, ei võetud. Et kas me praegu siis kuidagi jah, ikkagi ei peaks vaatama seda situatsiooni, et seal on noh, mingi niisugune regulatsioon, et siin nimetati ka, et võimalus noh, patsiente kuidagi noh, tagasi lükata, ma arvan, et see pole õige, aga kuidagi teise ukse kaudu või peaks seal paraleel uks kõrval olema, aga ma ei taha sugugi, et patsiente ainult süüdistatakse ja tahaks seda, et mingi regulatsioon siis ikkagi peaks olema. Et võibolla siis, ma ei tea, kumb pool seda kommenteerib, et mis oli oluliselt seal siis teisite 7-8 aastat tagasi, aga oli teistmoodi, aitäh. Raago Kõrgvee ja Karmen Joller soovisid kommenteerida, siis minister. Ma kommenteeriksin seda. Tegelikult noh, me nagu oleme kurjad patsientide peale, et miks nad tulevad. Tegelikult patsientid tulevad mure pärast, oma tervise pärast. Ja tegelikult, kui päris aus olla, siis mitte ükski inimene ei ole päris adekvaatne hindama oma tervise seisundit. Ja ta tahab, et selles asjas saab objektiivse sellise informatsiooni, et teda siis õde või arst üle vaatab ja tal on siis selge plaan, kuidas ta edasi elab. Et see plaan, et me hakkame patsienti emodest lihtsalt tõrjuma ja kuskil mujal neid tegelikult enam ei oota või igal pool ainult tõrjutakse. See on kõige halvem plaan, mis üldse olla saab. Et me peame tegelikult vastupidi taotlema seda, et patsiendid oleksid paremini informeeritud, nad oleksid teadlikud, kus nad seda abi tegelikult saavad seda siis perearsti juurest või siis ka erakorralise meditsiini osakonnast. Ja ma arvan, et tegelikult võibolla mis aastatega nüüd juhtunud on selle küsimusele, ma ei oska väga palju vastata. Võin aga öelda, et tõepoolest emosse pöördumiste hulk on tõenäoliselt Tallinnas väga oluliselt suurenud, Tartus võib-olla natukene vähem, aga see ongi juhtunud ja emot töötavad tõenäoliselt üle koormusega ja uskuge mind, kui inimesed teevad seda tööd sellise surve all, siis seda tunnetavad ka patsiendid ja see on halb. Me tegelikult muretseme erakorralise meditsiini arstide seltsi poolt mitte ainult oma arstide ja õdede pärast, aga ka patsientide pärast. Patsientid jäävad sellise noh, lahendamata, riiklikult lahendamata teenuse pärast võib-olla siis hilinemisega saavad oma abi ka selles samas erakorralise meditsiini osakonnas. See tuli ka tegelikult sellest samast auditist välja. Et siin ma küll ikkagi tahaks öelda, et praegu peaks võtma ikkagi täiesti selge riikliku plaani koos nagu siis 5 või 10 punktist. Ma arvan, et ja need kindlasti tähtajaliselt kuidagi ka ära realiseerima. Ja need otsused, mida siin minister ütles, et me peame seda koos tegema, loomulikult koos. Riik peab kehtlestama teatavad nõuded ja poliitika, kuidas neid asju lahendatakse. See ongi praegu väga halvasti. Juba 15 aastat me oleme rääkinud, et emad on ülekoormuse all. Tegelikult pole tuhkagi tehtud. Kiirabi täpselt samamoodi. Kui me täna jätame ema küsimuse poolikult lahendatud, siis see pöördub kõik kiirabi vastu. Ja siis hakkavad need samad patsiendid kiirabiga saabuma emosse. Aitäh, doktor Kõrgvee, täpselt minu mõtted. See parmu kogemus oli minu isiklik kogemus emost, kui ma töötasin emosarstina ja väga palju uskumatuid kogemusi tuli seal. Et see on täiesti uskumatu, millega inimesed pöörduvad. Ja, aga samas ma ikkagi ei süüdista patsienti. Selle pärast, et patsient läheb just sinna, kuhu ta saab minna ja kuhu tal lubatakse minna ja kus ta vastu võetakse. Ja teine kord on patsientide ootused väga
ebarealistlikud, näiteks sama abi saamine. Et inimene ootabki, et abi saamine tähendab analüüsi, uuringut, eriarsti vastuvõttu, aga tegelikkuses arst paneb 90% diagnoosist oma peaga, kättega, silmadega, kõrvadega. Me vaatame, me räägime patsiendiga, kuulame ta põhjalikult ära, tutvume tema varasemate andmetega ja siis katsume, kuulame stetoskoobiga, vaatame otoskoobiga ja nii edasi, nii edasi. Ja siis on see diagnoos praktiliselt valmis. Ja siis ma hakkan seda kas kinnitama, ümber lükkama ja siis võib-olla on vaja uuringuid, võib-olla on vaja eriarsti konsultatsiooni. Aga inimesele jääb mulje, et teda ei ole aidatud, kui ei ole näiteks arstil aega piisavalt selgitada inimesele. Et siin on nagu kõik need koos see patsiendi harimine, see, et riiklikul tasemel peaks olema kokku lepitud, milline patsient, millisel tasemel meditsiini etapis siis abi saab ja lisaks ma tooks ikkagi uuesti näiteks selle sama e-konsultatsiooni, mis on täiesti reaalne võimalus lühendada eriarsti järjekordi, sest e-konsultatsiooni käigus see tähendab siis seda, et mina kirjeldan patsienti väga põhjalikult, teen tal ära esmased analüüsid, esmased uuringud ja siis ma selle kirjelduse saadan eriarstile. Eriarst loeb, vaatab, ta saab aru, millise patsientiga on tegemist, kui ei saa, küsib lisaküsimusi, palub lisauuringuid ja otsustab, kas see patsient on tema juurde, kas oleks vaja tulla ja kui kiiresti on vaja tulla. Ma olen väga mitmeid kordi saanud eriarstilt nii häid nõuandeid, et ma ei pea sarnaseid patsiente enam edasi suunama, ma oskan ise ravida. Et põhimõtteliselt, kui me terviklikult läheneme kõigile probleemidele, siis mingi aja jooksul need saavad lahendatud, aga me peame kõik kokku leppima. Aitäh! Kas proua minister kommenteerib omalt poolt seda patsiendi vaadet? Ma olen täiesti nõus juba doktor Kõrgväe ja doktor Jolleri tähtsalt ütlema, et me ei saa ema uksi lihtsalt kinni panna. Meil on vaja eriarsti abis järjekordi lühendada ja perearsti süsteemi tugevdada, et patsiendid saaksid sealt abi ja siis erakorralisse jõuaksid ainult erakorralised patsiendid ja siis on küsimus, kui teised süsteemi osad töötavad, et siis on võimalik kas tasu kehtestada või kuidagi piirata, aga sinna mõnikult, kui reaalne alternatiiv on olemas, et täiesti nõus, et see on plaan, millega edasi minna. Aitäh, härra Janar Holm, ole hea. Aitäh, ma korra tahtsin veel seda öelda, et minister lõpus ütles, et 57% on tagantjärgi tarkus. Et tegelikult ta ei ole enam ammu aastaid tagantjärgi tarkus 57. Tegelikult ei ole tähtis, kas 57 või siin on oleme auditi käigus ka erakorralisi meditsiiniarstide seltsiga kolme haigusega seljapaal hüpertoonia alumised hingamise infektsioonid puhul. See on lausa 66% neid, kes ei tohiks või ütleme saaks abi mujalt, ütleme siis niipidi. Et see ei ole, riigikontrolli vaatus juba aastal 2010 oli näha, et see on probleem. Nii et tegelikult praegu tagantjärgi tarkus tuleb edasi ulatavaid järeldusi teha. Et ma arvan, et see on hetkel õige koht ja kindlasti tegelikult ma saan aru, et see mõte oli see, et arst või patsient ei saa lisa diagnoosi panna. Et ta nii-öelda läheb ja loomulikult ei teki kunagi sellist olukorda, kus erakorralisse meditsiini vähemalt meie ei kujuta seda, et lähevad inimesed, kes täpselt peavad sinna minema. Et kindlasti on seal mingisugune osa, aga seda hulka, kes sinna asjatult lähenevad, tuleb otsustavalt vähendada. Seal on erinevad meetmed, motivatsioonimeetmed, informeerimise meetmed. Aga jah, tõepoolest selles mõttes ütlen ka ma patsiendi vaatest, et inimene läheb sinna, kus ta saab abi. Ja see on täiesti loomulik, et lihtsalt tuleb süsteemselt tegeleda motivatsioonisüsteemide informeerimisega. Aitäh, lähme aruteluga edasi. Ma küsin vahepeale seda, et härra Rain Laane, te rääkisite sellest põgusalt hästi sellest rahastamismudeli muutmisest, aga siin on päris suur probleemide kompleks, nagu tuli ka välja siin teise laua sõnavõtjatest, et äkki natukene räägid seda rahastamissüsteemi. Aitäh. Täna on jätkuvalt Eesti tervishoius rahastamine siis ravi juhupõhiselt, et Eesti haigekassa võtab tasumaksmise kohustus üle teostatud ravijuhtude ja raviarvete põhjal. Ja nüüd on niimoodi, et kui täna inimene läheb erakorralise meditsiini osakonda,
kui ta siis seal on arsti vastuvõtt, kõigepealt on õe triaas, mis maksab 5 eurot ja 7 senti, ja siis on esmane arsti visiit, mis on kuskil suurusjärgus 23 eurot, ja siis võibolla tehakse mõni protseduur ja siis sellest me maksame eraldi. Ja need inimesed on seal 24/7 tööl ja meie idee on jõuda kokkuleppele erakorralise meditsiiniarstide seltsiga, et kuidas seda paremini rahastada. Näiteks, et on olemas valveringid, selle arstide töö tasustatakse seal sõltumata sellest, kui palju patsiente käib. Ja see peaks ära võtma selle motivatsiooni, et tulge kõik meile siia EMO-sse, istuge 6 tundi järjekorras ja me saame iga ühe käest teie käest siis haigekassal esitada 23 pluss eurose arve. Et katsuks selle asja ära muuta ja soov, nagu ütlesin, on jõuda sinna maani 1. juuliks. Aitäh! Viktor, ole hea, sul oli küsimuse järjekord. Jah, aitäh! Et loomulikult need õnnetud inimesed, kes asjatult satuvad EMO-sse, nad satuvad sinna väga mitmetel põhjustel, nii et neid, see on terve suur põhjuste kompleks, miks nad sinna lähevad ja mingi ühe löögiga seda ei lahenda, aga ma viskaks siia õhku ühe sellise lahendamata probleemi, et kui tervishoiu reformi tehti, alustid 20 aastat tagasi õnnetuseks, ma ise ka sellega mingil määral tegelesin, mille eest põrgu tules minu katlal üks halg rohkem, aga jäi ära selline asi nagu vältimatu abi, siis tähendab 25 aastat tagasi, isegi veel 20 aastat tagasi tehti väga suurt vahet, mis on erakorraline abi, see on kiirabi või EMO osakond ja mis on vältimatu abi. Vältimatu abi, see oli polikliinikus pikendatud vastuvõtt, tähendab võttis valvearst vastu minu mõelest kella 10 ja kella 8 õhtul tegi isegi neid erakorralisi koduvisiite. Nii et see oli vältimatu abi. Nüüd, kui soomlased käisid 70. aastatel üle vaatamas, kuidas need see Moskva välja mõeldud polikliinikud meil töötavad, võtsid mudeli üle, need polikliinikud tervisekeskuste nime all ehitati Soomes ja praegu täpselt niimoodi toimuvadki, et suuremates tervisekeskustes on olemas vältimatu vastuvõtte, et siis arstid korda mööda valvavad, mõni nendest valvab pikemat aega, nii et see oskus teave kadunud ei ole, Soomest saab selle ilusti kätte, seal töötab. Ja kuna nüüd teatas meedikum, et nemad korraldavad, nagu nemad ütlesid erakorralise vastuvõtt, ei ole erakorraline vastuvõtt. Muidugi võib olla päris need terminid, mis tookul käibel olid erakorraline vältimatu, võib olla tänapäeval võib mingid moodsamad sõnad luua, aga need kaks asja tuleb lahku lüüa, tuleb aru saada, mis on mis. Ja võt see asi, mis peaks minu meelest suuremates tervisekeskustes olema ja see mingil määral vähendab koormust EMO-le. Aitäh! Aitäh! Kas Katrin Rehema soovib? Aitäh! Katrin Rehema, Arstide Liit. Väike kommentaar kogu selle arutelu kohta väga huvitav ja aitäh, et kutsusite. Tervishoius tavalised probleemid tekivad sellest, kui miski asi on halvasti. Nüüd tuleb välja, et meil on probleem sellepärast, et miski asi on väga hästi, nimelt erakorralise abi kättesaadavus. No ma loodan, et seda ei hakata muutma. Perearsti abist on ka päris palju siin juttu olnud, eriarsti abist võibolla natuke vähem, et selles riigikontrolli auditis on küll välja toodud, et jah, rahastamat või hinnatud nõudlus ei ole eriarsti abist täies mahus rahastatud. See on õige ja sellel on ka mõned sellised põhjused, mida saaks äkki päris ruttu ära lahendada ja just nimelt riigikogus, et 2017. aastal, kui see otsus tehti, väga tänuväärne ja väga vajalik ja hea otsus, et tervishoiu rahastamist suurendatakse, siis koos selle rahastamise muutmise ja suurendamisega sai haigekassa endale ka rea täiendavaid ülesandeid, mis tulid üle nii-öelda riigi eelarvest, näiteks kiirabi ja mõned teised asjad veel, need siin tulevad praegu veel järgjärgult riigi eelarvest haigekassast järgmisel aastal näiteks residentuuri kulud. Aga selle juures on üks väike mure see, et need ületulevate kohustuste kulud arvestati nii-öelda püsiva summana ja nende kasvu ei arvestatud ja sellepärast on ka haigekassal
jääb nende kohustuste täitmiseks raha puudu, see võetakse nii-öelda teiste eelarve ridade pealt ja enamasti on see ikka jälle eriarsti abi, kust kohast on võtta, sest muud asjad on enam vähem tulebki maksta 100% välja, nii nagu nad tulevad. Et see oleks üks asi, millele ma paluksin Riigikogu liikmetel riigieelarvet menetledes mõelda ja teine on see, et haigekassa eelarve on rahandusministeeriumi plaanides näiteks 2019. aastaks ja järgnevateks aastateks planeeritud kasumiga. 2019 on see number 4,2 miljonit eurot, mis meie riigieelarve mahtu arvestades on üsna pisike number, aga patsientidele oleks abiks küll. Nii et kui nii haigekassa nõukogule nõuandev tervishoiu spetsialistidest koosnev komisjon on soovitanud teha eelarve väikese miinusega ja haigekassa nõukogu otsustas, et see tuleb teha vähemalt nulliga, siis oleks on need päris mõistlikud ettepanekud, et see raha, mis ravikindlustusmaksust inimeste ravimiseks laekub, tuleks ka selleks kasutada. Aitäh, see on kindlasti see viimane tähelepanek, ettepanek väärtuslik sisend seadusandjale. Oleme menetlemas, aga võib-olla äkki Rain Laane võib-olla kommenteerib. Ma nõustun doktor Rehema poolt öelduga, et tõepoolest täna riigieelarve seadus näeb ette, et meil tuleb tulemiga eelarve ja meil on palju väljakutseid, et kuidas seda vähest raha õiglaselt jaotada. Aitäh! Andres oli järgmine küsija. Jah, suured tänud sellise argumenteeritud arutelu eest, et väga põnev on. Aga siin on kõlanud ka täna mitu korda, et suur rõhk tegelikult on pandud nendele esmatasandi tervishoiukeskustele või tervisekeskustele, kuidas iganes me neid nimetame, mis siis Euroopa rahaga peaks hakkama järjest valmima. Me teame, et on otsustatud ära ka nende paiknevus, ehk maakonna keskused on need kohad, et tagada tegelikult üldse ka kvaliteetne perearsti teenus. Perearste on regionaalselt järjest just kui vähem, noh, see töökätte põud on lausaline igal pool. Ja tegelikult me teame veel ka seda, et tihti lugu need perearsti keskused hakkavad paiknama lausa haigla küljes. Ja minu küsimus tulebki tegelikult siit, et kas ikkagi lisaks siis sellistele digilahendustele, mis annavad meditsiinitöötajatele erinevates asutustes tegelikult pildi selle inimese, noh, valem võib-olla haigusloost, aga käitumisest, ja võib-olla haigusloos samaaegselt, aga kuidas me ikkagi jõuame sinnamaani, et see härra või proua, kes on tulnud maakonnast oma perearsti juurde, läinud, läbinud seal nõustamise, saanud ka võib-olla mingi selguse, aga et ta ei vali seda teist ust, ehk emaust, sest tal aeg on, buss läheb alles õhtul tagasi, aga äkki ikkagi teeks selle asja nagu lõpuni selgeks, sest noh, tervise mure on tähtis, et ma tuleks ikkagi tagasi selle küsimuse juurde, et see patsiendi oma panus, visiiditasu, et kas sellega paralleelselt tegeletakse, on mingi selge visioon selles osas, et tegelikult oma rahakott on tihti ikkagi see kaalutluskoht, kas usaldada või uurida veel. Aitäh. Kellele sa suunad küsimuse? Terviseamet ühel poolt, teiselt poolt võib-olla perearst. Ma võin küll kõrvalt kommenteerida nii palju, et koostus haigekassa ja ministeriumiga see on ka üks nii-öelda võimalik lahendus, mis on laual, et kas kuidagi läbi sellise nii-öelda täiendava kohustuse panemise patsiendile tegelikult seda käitumist muuta, aga siin tünni üleöö ja just sel samal põhjusel, et enne peab olema see süsteem erinevate osapoolte koostus läbi mõeldud ja siis saab rakendada neid erinevaid nii-öelda patsienti võib-olla ka teistpidi suunavaid meetmeid või mehanisme. Et me tegelikult ei saa kehtestada patsiendile seda visiiditasu enne, kui me tegelikult oleme päriselt veendunud, et ta saaks selle kvaliteetse abi kuskilt mujalt. Et see vajab natukene veel süvenemist. Aga Rain võib võtta kommenteerida. Ma kommenteerin hästi kiiresti juurde seda, et Eesti on tegelikult patsiendi oma osalus
on Eesti Vabariigis suhteliselt kõrge võrreldes teiste ka Euroopa Liidu riikidega. Et enamus tuleb sellest ravimitest, hambaravist ja siis üks osa tuleb nendest visiiditasudest. Ja kui me täna räägime, et visiiditasu on 5 eurot, kui patsient läheb EMO-sse ja ta hospitaliseeritakse, siis tal visiiditasu ei ole, siis ta hakkab maksma 2,50 voodi päeva eest. Siis see võib väga paljudele tunduda, et pole midagi lihtsamat, tõstame selle, mis iganes 20 euroni, aga tegelik elu näitab, et väga paljudele inimestel on ka see 5 eurot täiesti kriitiline. Et tõsi ta on, et selle koha pealt peab väga põhjalikult mõtlema, et kuidas seda korraldada niimoodi, et inimesed ei satuks oma tervise muredega vaesusriski. Aitäh, lähme edasi. Perearstide selts ja siis ära Peeterda. Ja ma olen selles mõttes vaesusriskiga väga nõus, aga ma arvan, et see ei ole mitte meditsiini, vaid see on sotsiaalsüsteemi probleem. Ja kui on, ja härra Kõrgvee tegi juba ettepanekud, tegelikult peaks olema inimese omasolus suurem, kui tema otsustab nii-öelda siis tarbida emoteenust, et ma olen nõus, et me võime ju siis arutada sotsiaalsüsteemiga, et osadele inimestele, kui see on näidustatud see teenus, et siis talle lihtsalt kompenseeritakse visiiditasu või nii edasi, et see vaesusrisk on tõesti suur Eestis, aga see ei ole meditsiini probleem. Aitäh, härra Peeter Talving. Tere, mina olen Peep Talving, uus regionaalhaigla ülemarst ja mind ei kutsutud, aga ma tulin ise, sest et ma olen huvitatud sellest teemast, et Eesti meditsiin oleks jätkusuutlik ja samati on EMO seal üks tähts lõik. Annan väikse vaate, ütleme suurhaigla poolt ja mitte kuidagi ei taha suurhaigla, regionaalhaigla vastandada, ei EMO-t, ei perearstindust, ei patsient vastupidi. Me toetame seda, et koos seda asja lahendada ja kõik peavad osalema. Täna on EMO tõesti koormatud madala triaažiga haigetest, nii nagu audit ütles. Ja ma näen neid koridorides, ma näen neid igal pool ootamas. Ja kui keegi ütleb, et regionaalhaigla ootab neid, sest nad toovad raha kaasa, siis peab ka selle teise mündi äärt vaatama, et meil on 36 kõrgelt spetsifitseeritud valveliini, neurokirurge, veresontekirurge ja nii edasi. Kuskilt peab see rahastus tulema, sest valveliinid täna ei ole rahastatud. Nad on rahastatud läbi eri arsti lepinguridade. Ja täna siis see, ütleme, see kombinatsioon palju tulijaid, palju madala triaažiga haigid natuke kompenseerib seda. Ja tuleb ka mõelda sellele, et kui need haiged lähevad mujale, siis tuleb leida sellele asendus, mis finanseerib kõike neid liine, mida me vajame raskel hetkel. Eelmise aasta 9 kuuga võrreldes tuli madala triaažiga ambulatoorselt 6537 haiget juurde, võrreldes 2017. see aasta. Ja sellele gruppile tõepoolest tuleb leida asendus, kuhu nad võiksid minna. Ja me oleme tänasega lahendanud selle niimoodi, seni kui suur lahend tuleb, et me oleme loonud perearsti keskuse 1,0 ametkohta EMO pinnale. Ma ise arvan haigla ülemarstina, et EMO ja haigla infrastruktuur ei peaks kandma neid haigeid, autosid, parklaid, suur haigla, kolmanda etappi kõrghaigla, kõrgema etappi haigla territooriumile. Samas on seal teatud plussid. On olemas röntgen, on olemas ultraheli ja nii edasi ja konsultatsioon kiiresti üle ukse, kui vaja on. Siin on ka mõtlemise koht, kas nad teha linna, nii nagu Stockholm on teinud, 6 või 8 valvekeskust on töötamas ja kas samamoodi lahendada see Eestis. Nüüd rõõm ja pädevus EMO-s väga oluline. Me kõik tahame seda väikest hetke, kus me õppime oma töös, igas päevas, kus me saame korraks maha istuda ja arutada ühte patsiendi juhtu. Seda ma täna emotöösi näen, need arstid tõepoolest kogu aeg töötavad. Ei ole tüsistuste arutelu, ei ole raskete juhtude arutelu ja niimoodi ei saa see kaua kesta. Ja e-konsultatsioonid on tõesti tööle läinud, regionaalhaigla on näinud 35% tõusu e-konsultatsioonidest võrreldes eelmise aasta 9 kuuga, eriti suur on see psühiaatrias 189% tõusnud.
Nii et need olid minu vaated ja edu meile kõigile selle probleemi lahendamisega. Aitäh, härra Peep Talving. Ivo Saarm, olite. Ma lihtsalt kommenteeriks seda mõeldavat omaosalust, mis võiks tekkida juhul, kui ei ole tegemist patsiendiga, kellel oleks olnud erakorraline või vältimatu abi vajalik ja tegelikult oleks ta pidanud olema kuskil ravijärjekorras või plaanilises korras. Või väga sageli me näeme ka, et on tegelikult tuleks see second opinioni küsima, millegi pärast ei nõustuta perearsti arvamusega. Ja ta lihtsalt tuleb ja ütleb, et nüüd ta tuli õiget abi saama. Et ikkagi see oma osalus peab olema ja ma julgen küll väita, et vaadake täna ka haigekassa hindade poole pealt vaadatuna hooldushaige statsionaarsele ravil on oma osalus oluliselt suurem kui 5 eurot, taastusravi haigele oma osalus oluliselt suurem kui 5 eurot ja need on kõik patsiendid, kes on enamasti eakad ja vähem võimekad. Seda tasuks ju uurida, kes seal EMOs siis ikkagi on, ka nende sotsiaalsed tausta ja siis võibolla saab ka järjelduse teha. Ma arvan, et see ei ole probleem. Kindlasti on see viis, kuidas seda oma vastutust kasvatada. Ma arvan, et see ongi ainukene viis. See ei tähenda seda, et inimesi ei tule harida. Aitäh! Need viimased kommentaarid muidugi oleks hea suunata tervise- ja tööministrile, aga see perearsti keskuste kontseptsiooni teema, mis ära Peep Talving välja tõi, et noh, see eeldab nagu valitsuse seisukohta, aga igal juhul need olid väärtuslikud tähelepanekud, et annaksime sõnajärje siis edasi ära Märt Põlluveer. Tere, austatud auditoorium. Märt Põlluveer on minu nimi, ma igapäeva tööna juhatan Ida-Tallinna keskhaigla EMO. Ma tahtsin puudutada kahte aspekti. Neist esimene on patsientide ära suunamine. Me oleme juurutanud selle süsteemi oma osakonnas, kus kohas triaažiõde võtab patsiendi vastu ja suunab ta ära. Suuname ära 2017. aasta statistika põhjal cirka 8 patsienti päevas. Ma meenutan, et keskmine koormus meil on 185 patsienti päevas, nii et pole just väga palju. Need, kes on ära suunatud, on tõepoolest nii-öelda säravhele sinised patsient, kes on puugiga, juba läbimurdnud infektsiooniga, kus mäda väljunud kiire sidumine. Et sellised seisundid, me oleme selle juurutanud, meil on triaažiõdede programm selle jaoks, me ei pane sinna vähekogenud õde, ta peab olema töötanud vähemalt 2 aastat selleks hetkeks, 1-2 aastat. Ta üldse võiks olla triaažis ja iseseisu otsuse jaoks tuleb peata veel programmis olema ja saama haiglajuhi käskirjaga kinnitatud, et ta võib seda teha. Nii et selles mõttes see võimalus on täna juba õigusruumis olemas ja seda võib rakendada keegi keelased. See on üks aspekt. Loomulikult tuleb kohe mõista, see ei ole lahendus, sellepärast õde on õde. Ja ta ei tee arstlikku otsust ja tema otsustas pädevusel on piirid ja seda ei saa päris kõik õdede kraesse panna. Ja teine punkt, mis ma tahaksin puudutada, on abiarstid, ehk üliõpilased Eestimaa haiglates ja enne kõik Eesti emades, kuna täna räägime Eesti emadest. On olemas üks suur kvaliteedi risk kõikides emades, kus kohas väga laiade õigustega rakendatakse 6. Kursuse üliõpilisi praktikante abiarstidena Eesti emades. Nende juhendamine ei ole kaugelt nii järjepidat, nagu võiks olla ülekoormuse tõttu. Nende otsustuspiir on suhteliselt lai, see on päris palju emade probleem Eestis, meie oma ka. Ja tulemus on see, et ma väga loodan, et meil üks kolleeg ei alusta oma karjääri ühe suure prohmakaga Eestis. Aga see on väga, väga suur riskikoht. Nii et mis see tähendab on see, et me ei jõua juhendada meile saadetud abiarste, 6. Kursuse üliõpilasi. Me kompenseerime seda probleemi sellega, et me lubame teha suhteliselt vabalt radioloogilisi uuringuid. Teate küll, teeme uuringu ära, saab lahti. Et see viib üles, see on ebamajanduslik. Mida, kuidas? Jaa, see on ebamajanduslik enne kõike haiglale. Ja ka selle ka. Nii et pöörakem sellele tähelepanu, mõelgem ka sellele, kui me tahame lahendada ema ülekoormuse probleemi. Ja kuna doktor Talving sellest rääkis, siis mina suudan oma arstidega teha rasket haigusjuhtude arutelu üle 3 kuu.
seda ei ole kaugelt piisavalt, on gaasi seegi. Ta peaks olema palju tihemine. Aitäh, et te kuulasite. Suur tänu. Me oleme ära kuulanud kõik osapooled. Me oleme saanud vahetada teemapüstitusi, saanud vastuseid, käsitlenud seda temaatikat riigikontrolli auditi raames. Ma tõesti tahaks küll, et nüüd need auditi järeldused ja teemade püstitused ja võimalike lahenduste otsimine ei jääks kuhugi seisma, et noh, tegelikult rahastamissüsteem, mis on haigekassal päevakorras, et see aitaks teemaga edasi minna. Me rääkisime IT-lahendustest, et siin on no, tegelikult päris palju asju, mida on võimalik ära korraldada ilma, et peaks seadust muutma. Siis muidugi jah, mõned IT-lahendused on nagu lihtsamad, teised jällegi noh, on need, mis nõuavad päris suurt rahalist ressurssi ja nii edasi teavitamine ja kogu see perearsti keskuste temaatika, et ma ikkagi tahaks küll väga näha ja kuulda, et nende teemadega edasi liigutaks ja nagu Raago Kõrgve ütles, et tegelikult noh, meie ees on tegelikult väga keeruline ja lai teemade kompleks, et ei ole sellist ühtset või ühte võluvitsa. Ja kui me räägime nendest lahendustest ja nendest noh, plaanidest, et siis need saaks kirja täpselt ja koos konkreetsete tähtaegadega. Kas Rain tahtsid? Jah, kallis Riigikogu austatud saadikud, meil on teile ka üks palve ja õigemini kaks. Et selles mõttes teil on menetluses väga olulised seaduseelnõud, mis võimaldavad meile teha seda, et IT-asjad saab ära teha. Et jutt käib siis andmevahetusest, sellepärast, et täna ikkagi väga palju asju seisab seaduse taga, et me saaks andmeid oma vahel vahetada, et Eesti Haigekassa saaks näiteks tervishoiu infosüsteemist andmeid pärida, et perearstid võiksid saada neid andmeid emost, et millal patsient käis, et see tegelikult esimese sammu saate teie astuda, et see pall on tegelikult teie väravas ja aitäh! Ette selle ära lahendate, siis me saame ülejäänud asjad ise teha. Aitüma! Suur tänu, see on kindlasti väärtuslik tähelepanek ja me katsume nende eelnõude lahenduskäikudel silma peal hoida nii oma komissioni poolt, sotsiaalkomissioni ja siis kõigi teiste riigikogu komissionidega, kes nende teemadega kokku puutuvad. Aga ma siin kohal tahaksin tänada kõiki osapooli ja tänan ka riigieelarve kontrolli komisjoni liikmeid ja sotsiaalkomisjoni liikmeid aktiivse osalemise eest selles debatis. Aitäh!